wat pakinte in order gachten na rudi go vasach nách gan ein gále ein kuidecher an echer déni bochte déni dal níos déni gan go tennis moor nach kre an siúl vider da vi vaste gefaad nu chud me se an nodig achemeig se koele me agus stoort fan an sin vi gober aan dan meg sé fall was ne door si a war is stach san arts mar sin so I mean it's not ra go an scale mar sin e cuidas na te alternus agus ne sin forver a cuido le bliente fa an nus agus de mis go ní mar jocht da agus dominis vi fias an nuska chur sé na déni a bhín insna sin so bhá mar an cédal sios ba chógaméoch rá ag daoine fannacht ina dúthaigh féin ina seach féin más féidir lo go dtí chu fada is nach féidir lo agus gandal isteach a déon teach leis agus chógaméoch gombeoch an cléir díl de daoine chun daoine hogan isteach chun táir a bhór dáin ina dóibh in heach féinnig sé sin bontlach nach chuile an fo lá céit gofuil an rigus rééis geall go bhfuil sé a dhéanamh chu le bliantanús agus ní mar mé sin ráchtá sé léir. Tá anbar le déanamh ag an Arastán te nua tá is cé ólas ana go mirí le tam fada agus si chun na feidena atá leis na daoine a bhíon ag marachtant in sna tuthe altruis mar seo agus caiimiis go léir an brú a chur mar dúirt bhí nahachtú níl pain temporéir sin is a mór rá gerontologist chun caiim faoi daoine a bhfuil sa altruis constructive anger sin é tá sa tíirnis constructive an tomisir buile faoin rud a hála go bhfuil sé tiitimach go fáil agus an rud eile bhá ní sé sáúil a néirchar nachhfuil hicra ag dul ar an telefís ná ar an radio chun an scéal ancient a muintre na hern tá siad I bhlach an átéig agus ní rud maithí sin agus canach an cúna an le caiin frio réir agus rinne sé dhíhil ach sé hicráid na daoine tá déanamh fisraáin agus ceis banúsachttó siúd ná céhéad uanta hen siad isteach is le tuthe altruis outside business hours ag dar seachtada lá sire go dé anna dhéannach san níthe ag dolisteach ontur gan éon áfa a géin duine or éon cuinecha go bhfuil siad teach agus massam go cíá an sin rud í níos massa atá tuach cuidas na teach altruis sin so an céad leipá dhéanamh meach sé mar dúlgus ar hicra dolisteach úsablin ar a líad I gnacht teach altruis out of hours agus gan éon ólas a an duine go bhfuil siad ag teach sin mod banúsach freisin cafarí badní smó I dach is a chóirtas na daoine bhín ag gobars na tuthe altruis conas mar an job a dhéanamh ní féidir cigur a hé nacháir I gach teach altruis gach éon níthe ach má thugann tú cowardas na daoine agus hiile ólis agus cowardóibh chun dul a chósaí chun an skilletach or fiasú tá sé sin má dentre sin beag fias an freisin so kafar freisin I bhadní smó tuthe altruis leis an start a behan ní marlam go bhfuil 8 fan géidir na tuthe altruis a go privádacht de blianta fadrin ní mar sin a bhí sé de an start as an obair sin tá si toleration agus sinrad kúpla rutí go féidir héanamh an rud fiáúda an daoine bog ar bhínistig.